part 2 soalnya tadi kepencet gara-gara jumlah tadi itu ya. Sekarang ini direkamin. Nih kita masukin facial foamnya 1 sendok. Enggak bisa. Sini lah gini loh. Ini sebentar dulu Ines. Mau buat slime nggak? Nggak bisa duduk. Dah. Udah. Oke. Aduk. Sampai rata. Ines. Mau buat slime nggak? Ini jadi pengganti white glue-nya, soalnya biar tambah lembut. Ya. Maaf guys, berjuang. Oke. Sorry ini rusuh guys, soalnya ada ini. Oke. Apa lagi? Oke, Nah. foam. Kita masukin foam 2 sendok, kalau nggak berapa sendok itu ya secukupnya lah. Aduh ini satu ya. Enggak lah. Aduh ini satu. Ini 1. Aduh ini satu. Iya nanti. Aduh Ines tuh. Ini loh. Mana ada punya mbaknya. Salah. 2. Ya hitung sama-sama. 3. Dah 3 sendok. Ya nanti aduk Inesnya ya. Oke. Oke, ini diaduk. Tunggu dikit lagi. Tunggu merata, nanti aja kalau udah mau jadi ya. Kita tambah 1 sendok lagi biar dia cepat menggumpal. Nih. Oke, aduk sampai merata. Nah, Enggak usah Mbak, diberhentiin. Oke, jadi ini udah mau menggumpal. Dia enak banget. Ini enak banget. Oke, habis itu kita kasih gomnya. Ih, 1 tetes dulu ya. Jreng. Ini kayaknya kebanyakan foam deh. Tapi nggak apa-apa. Mama lagi. Iya, nanti aja. Ini udah mau jadi loh, Nes. Aku 2 sendok. Aku. Oh, iya. Berapa sendok? 1 sendok. Mana ada 1 sendok, 1 tetes. Udah, aduk aja sampai rata. Ya. Udah. Kasih facial foam lagi lah. Enggak usah nanti cair loh. Tangan ini. Ih. Cara membuat slime kayak gitu. Tapi bahan kalian terserah. Ines Nggak mau mau nggak? bahan Kalau kayak nggak Mbak kita. buang nih selamnya. Terserah mau bahan Iya. apa aja. Tapi Coba penting tengok. Ini udah final tekstur belum? kurang 1. Kayaknya ini kurang 1 aku. Berdua. Aku aja yang ngaduk. Aku aja. Mbak yang ini, aku yang ngadu. Uts. Ini ada pakai tangan. Enggak usah deh. Oke, mana ada A? Ini udah mau jadi. Jadinya mini banget. Yuh, Ines. Ini sudah mau. Oke, kita beresin dulu ya, kita masukin plastik. Jadi bahannya cuma itu aja guys, jadi mudah. Jadinya ya. Kita coba. Ini jadinya. Yuk kita mainin di dalam. Jadi Yuk di dalam. Oke guys, jadi ini ya. Bentar. Ini enak banget, walaupun mini ya. Ini nggak pakai warna, jadi kalau kalian mau pakai warna setelah. Coba jadinya.
Oke guys, jadi ini didiemin by the way. Kita mainin dulu aja. Itu warna putih ya, jadi enak banget. Yaudah, yuk kita kasih warna pink. Mbak rekamin adek lu. Ih, Mbak yang kasih. Mbak dari tadi lu ada ngapain ya? Yaudah di luar. Kasih aja. Mbak gininya aja. Gini. Dadah. Oke, makasih warna. Yuk, keluar. Ya. Cepet urutin. Oke. Tuh. Ih, darah. Enggak lah. Enggak nampak. Dia cakap-cakapnya ya guys, diaduk. Cantik ya? Ih kayaknya. Enggak merah. Ih, cepet nah. Ya. Belum cakap.